بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху тӀаьхьара цхьана шар чохь хӀокху ФСБ-с, цу ФСБ пехотинцаш беш белхаш ду вайна цхьа зе дан гӀерташ. ТӀаккха основной кхара лелош дерг хӀун ду? Иза иштта цхьа вежарий бу, бусалба вежарий бу бохуш, вайна цхьа нах тӀе а баьхкина, тӀе а бахкийтина, вайна цхьа тешнабехк байта гӀерташ цхьа болх лелийна кхара хӀокху цхьана шар чохь а. ХӀинццалц шаьш лелийнарг ду-кх и, даимана а массарна лелийнарг ду-кх. ТӀаккха хӀокху цхьана шар чохь и разно массо а агӀора шайга далуш дерг дан а дина, кхера цунах гӀуллакх ца хилла. ТӀаккха вайна тӀекхаьччарш, кхара тӀебахкийтинарш, вайна шаберш аьлча сан гучубевлла бу, гучу ца бевлларш вайна ца бевза. Гучу ца бевлларш вайна бовзийла а дац. Амма гучубевлларш, и пехотинцаш тӀелаца ма безара, тӀе а лаьцна, тӀаккха церан гӀуллакх чекхдаьккхина. Иза кхара лелийнарг цхьа тешнабехк бахьаш лелийна хӀума ду. Иза кхара хӀунда лелош ду, хӀорш юьхь-дуьхьал бахка кхергахь я доьналла дац, шайгахь доьналла ца хилар бахьана долуш. Иштта вайна цхьа тешнабехк бан гӀиртина хӀорш хӀокху цхьана шар чохь. ТӀаккха цунах шайн гӀуллакх ца хилча, хӀокху тӀаьхьара особенно, хӀокху тӀаьхьара цхьана батт чохь, иштта вай гергара нахана чӀогӀа коча буьйлабелла хӀорш. Цхьаъ дӀавуьгуш хьавоуьйтуш, важа дӀавуьгуш хьавоуьйтуш. Кхоъ гергара стаг дӀавигина со хӀокху цхьана батт чохь. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ къинхетамца хьабахкийтина уьш, кхин башха яккхийра хенаш тӀе ца йохуьйтуш. ТӀаккха сийсара ткъа дейиш ю соьга телефон етташ. Йоккха стаг ю иза, под 80 шо долуш. Ялха а йоьлхуш телефон етташ ю соьга иза. Иштта Делан дуьхьа, АтӀахьаро, ахьа Ӏедална дуьхьал и болх бар бахьана долуш, хӀокху цӀа долуш шаьш чӀогӀа хьийзош ду, АтӀахьара хьо бохуш, чӀогӀа дийхарш ду цо соьга. Ас боху, децахь боху ас, делахь, некъ иштта битиш йолуш некъ бац хӀара, иштта АллахӀ тӀебиллина некъ бу хӀара, иштта кхето гӀерта со, амма шен йоккха хиларе терра а тӀаккха, ас лелош дерг ша кхеташ ца хиларе терра а, иштта ас дӀадуьйцучунна кхеташ яц иза, иштта ялха а йоьлхуш, АтӀахьаро, тхо хьийза ма дайтахьара бохуш. Иштта къамел хили тхойшинна. Цундела аса хӀокху Путинан пехотинцашка дӀабоху, тӀаккха ФСБшникашка дӀабоху, ЦПшникашка дӀабоху, РОВДшникаш, ОРБшникаш, тӀаккха кхидӀа берш а, шу шайга цхьаъ ю-кх шу дай. Цхьаберш просто шу эланаш бу, ФСБ берш, Кремль чохь берш, а кхидӀа дерш шу одноразовый а ду шу, тӀаккха Путинан пехотинцаш а ду шу. Шуьга дӀабоху. И сан гергара нах буй, валлахӀи, уьш со санна хилийта лууш ву со. Сайн накъостий, со церан накъост хила, со волчу некъа тӀехь уьш хилийта лууш ву со. ТӀаккха цаьрга ас беш кхайкхам а бу. Сан гергара уьш белахь, уьш сан тайпана белахь, сан юьртахой белахь, лулахой белахь, махкахой белахь, кху дуьнен тӀехь мел волу бусалба стаге кхайкхам бу. Харцонна дуьхьал хила аьлла. ТӀаккха муххале а сайн гергара нах хилийта лаьарий суна аьлча, лаьара. Амма буй уьш аьлча, сан накъостий хила дӀахӀиттина буй уьш аьлча, бац. Иза цара шаьш шайна хаьржина ду-кх иза. Ну, амма, алхьамдулиллахӀ, нах бусалба нах бу, ну, простой нах бу-кх уьш. Амма АллахӀа шайна тӀедиллина долу и гӀазот дуй, иза кхочушдеш бац уьш. Цара шаьш АллахӀан гергахь шайн жоп лур ду. Амма Дала мукъ лахь сатуьйсу, кхана Ӏича а, бутт баьлча а, ши бутт баьлча а, уьш оцу хӀуманах кхета а кхетта, АллахӀа уьш чӀагӀ а бина, хӀокху некъа тӀе дӀа а хӀиттина, тхо цхьаьна могӀарехь долуш, тхо цхьаьна къахьоьгуш хилар. Цу харцонна дуьхьал, цу Путинан пехотинцашна дуьхьал, цу Путинан дуьхьал, цу ФСБ-н дуьхьал, иштта хилийта лууш а ву со. Амма иштта пока на данный момент доцуш ду иштта, амма Дала мукъ лахь иза хир ду. ХӀунда аьлча шавиг цхьана дийнахь кхеташ вац, со а вац цхьана дийнахь кхетта. Цхьавега ден тахана кхета а кхетий, хьоьлла ден, чӀагӀвелла ден дӀаваханарг хийла гино вайн дуй. Цундела АллахӀ карахь ду сан гергара нехан ден дегнаш. ТӀаккха сайн дейиши дехар кхочушдеш, аса шуьга дӀабоху, шу Путинан пехотинцаш дуй, шуьга боху уггар дуьххьал, хӀунда аьлча и хӀума лелош дерг шу ма дуй. Шуна и приказ хьалуш берш ден ФСБшникаш белахь а, амма и хьадогӀуш дерш, кӀетӀ догӀуш дерш, керт догӀуш дерш, тахана и нах дӀабуьгуш берш лелаш дерш шу ду. Шаьш жимма а нах делахь, шайгахь жимма а доьналла делахь, и дов дац, цхьа къонахий санна хотя бы дӀахьойша, Путина некъа тӀе ма девллера шу. Цхьа жимма къонахий хилийша боху шуьга, кхин хӀумма а ца боху шуьга. ТӀаккха нагахь санна шу Ӏад Ӏа хууш дацахь, Ӏад Ӏа лууш дацахь, оха хьийзор бу, шу гергара нах хьийзор бу бохуш шу делахь нагахь санна, тӀаккха оха хӀун дийр ду? Цхьа даккхийра къамелаш дийр дац, амма тхайн карахь дерг дийр ду-кх. ВаллахӀи, лично сайх боху ас, тӀаккха кхидӀа болу вежарий иштта буй а хаьа суна. Тхайн ницкъ а кхочуш, дуьтар-м дац шуна. Цхьаллиг вара цхьана дена, иншаллахӀ, дуьтар дац. По всей строгости шариӀата шуьгара, иншаллахӀ, жоп доьхур ду. ТӀаккха и хан вайн генахь ю аьлла а ца хета. Юьхьал СССР йолчу хенахь, и юхар яц моьттуш, цу Ӏедалх Ӏеха а белла, иштта хӀинца шу санна дуьхьал предательш а бевлла, цу хенахь дуьхьал Советский Союзе дуьхьал пехотинцаш хилла хир бу-кх уьш. Иштта цхьа нах лела ма лелла, и Советский Союз цӀа юхар яц моьттуш, цунах Ӏеха а белла, лелла. ТӀаккха юьйхира аьлча, вай йоха ма юьйхира. Иза Россия йолчул а дуьхьал, кхузза, доьазза дуьхьал, йоккха дуьхьал пачхьалкх ма яра иза. Юьйхира аьлча, юьйхира. ТӀаккха хӀун хилара? Эццехь велла карийна, эццехь вийна карийна бохуш йолу хенаш цхьа жимма баккхийчарна дага ма йогӀуш, и СССР йоьхначул тӀаьхьа. Иштта дуьхьал дац, жимма хан аьлча Россия юхар ю, Путин лийр ву. ТӀаккха хӀун хир ду шуна? Ткъа эццехь велла карийна, эццехь вийна карийна, эццехь дуьхьал вообще карош ваций, эццехь тӀепаза вайний бохуш, ва шуна тӀехь хир долуш хӀума ма ду иза, цхьа жимма ойла е, кхин цхьа гена истори чу хьежа а ца боху шуьга. Просто 40 лет дуьхьал дац, хӀун хилар те? 40 лет назад дуьйна хьадуьйлойша, тӀаккха кхетар ду шу. СССР юха дуьхьал, Россия юха, кхидӀа ерг юха. ТӀаккха цхьа 1000 шо хьалха дӀа а гӀой, хьовсийша, цхьа яккхийра хилла йолу империш йоьхна шуна. Цу хенахь цхьа нах ма лелла цу хӀуманах Ӏеха а белла. Иштта шу санна лелла уьш дуй, и шайтӀан некъа тӀе а бевлла. ТӀаккха тхуна тхайн гергара нах дӀабигча хазахета аьлча, ца хета дера. Цхьаллиг вара цхьа бусалба саг вуй, иза эца пехотинцаш дуьхьал дац, дӀавигча хаза ца хета. Цхьаллиг вара дуьхьал цхьа бусалба саг тхайн карахь хилча, кара а войтур вацара, шу кара а войтур вацара. Шу просто бӀаьрг хьа а гойтур дацара царна, кхидӀа дерг-м дуьйцуш а дац. Шу бӀаьрг хьагина а царна халахетар хуьлуьйтур дацара тхайн карахь хилча. Амма хӀара хӀума тхан карахь дац. Иштта АллахӀ нисдина ду хӀара. Шу зуьйш, тхо зуьйш. Шу зуьйш ма дуй шу. АллахӀ шуьга хоттур долуш ду. ХӀара могушалла елара хьуна, хӀара дегӀ делара хьуна, хӀара ахча а делара хьуна, ахь хӀун дира хьуна аьлча, ахь хӀун дира цунах аьлча, Делахь, и миллион дӀа а делла, короче, дац, там, Путина пехотинец балха вара со аьлла жоп дала дезар ду-кх ахь. Цигахь дерг дийца дезар ма дуй ахь. Цигахь кӀелхьарвалор вац цо. Но хӀокху хӀуманехь цхьа дика хӀума а ду. Иштта гергара нах дӀабигара, иза цхьана агӀо хьаьжча дика ду иза. Тхуна хаза ца хетахь, цхьа дика агӀо ойла хьожу кхо. Иза хӀун дика ду? Тхан гергара нах хуьлийла уьш, тхан гергара боцурш хуьлийла уьш, в любом случае гергара ву-кх ша, ша волу бусалба саг, иншаллахӀ, гергара ву, ша волу бусалба саг тхан ваша а ву. И ийман гӀийла долуш велахь а, и дин чуьра араваьлла ца хилчахьана, и Путина пехотинец ца хилчахьана, и дин чуьра араволуш ду хӀумаш ца дичахьана, кхидӀа долла, мел долу цо, и ша долу даккхий къинош и деш велахь, и тхан бусалба ваша ву, тхуна и дукха а веза АллахӀ дуьхьа. Амма цо деш долу къинош тхуна дукха ца деза. ТӀаккха аш хӀун до? И простой нах буй, тхан гергарнаш беш, боцурш, дӀа а буьгий, тхойгара хезча даже ца тешаш бац, о, иштта уьш гӀонах бу шуна, оццул къиза нах бу шуна уьш бохуша, и тхойх ца тешаш, о, дуьйцург бакъ дац аьлла хеташ берш, аш дӀа а буьгий, тӀаккха непосредственно шайца контакт хилча, аш дӀа а бигина, уьш подвал чохь латтабечу хенахь, аш цу чохь деш долу къамел а царна хаза ма хеза. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, цунах бахьана хуьлий, царна шу дика довза. ТӀаккха шу мостагӀий ду, шу мел сийсаза нах ду, шу мел осал нах ду, шу мел гӀиллакх доцу нах ду, шу цу Путина пехотинцаш хилар, шу мел чӀогӀа пехотинцаш ду, царна гучудолу, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха иза, с другой стороны хьаьжча, аш деш дерг дика ду. И нах а тахана цара шуна дуьхьал хӀума ца динехь а, шу цец ма довлаш, кхана Ӏуьйранна тхоьла хьалха а лелхаш шуна цхьаъ дийр ду цара, тхоьла хьалха а лелхаш, тхо тӀекхаччале, короче, дац. Тхоьла хьалха а лечча, короче, шу цец дохур ду цара. ХӀунда аьлча аш шаьш кечдеш бу и нах, алхьамдулиллахӀ. Шайна дуьхьала аш шаьш кечдеш бу уьш. Вот и дика ду, аш и нах дӀа а буьгуш, цхьа жима дуьхьал тревожить бар, хьийза бар. Мел кӀезга аш дӀахецчул, я доӀа ма дой цара. Мел кӀезга а доӀа ма дой цара, хӀумма а ца дахь. Ну, кхана Ӏуьйранна цхьа де тӀедогӀур ду, цара доӀа дина а ца Ӏаш, кхидӀа дан дезарг, шадерг дан дезарг дийр ду цара шуна тӀехь. И дийр дуй хууш а ду, и вежарий тхоьца связехь а бу, уьш ийман гӀийла долуш белахь, кхин белахь а дац, шайн яхь йолуш, юьхь йолуш, доьналла долуш, аш шайна динарг дуьтур дац бохуш. Даже ша наркотик йолу дӀавигна волушшехь а, цуьнан хаьа, аш йинарг шайца харцо юй. Шеца йинарг харцо юй хаьа. ХӀунда аьлча и буц ша оьззехь шена оьззира боху цо, шуна оьзза яцара, ша дӀа а лечкъина шена оьззира и буц боху цо. Шуна бале ваьлла вацара ша, шу хӀумма лачкъа а ца йинера, я шу сий тӀе а ца кхойдинера, дуьхьал, я шу цхьаллигора шуна зен дина воццушехь а, дӀа а вигна, аш шайна тӀехь таӀзар а дина, ахча а даьккхина, дӀахецча, эцу наркоманна хаьа, шеца йинарг харцо юй. ТӀаккха и наркоманша а дуьтур дац шуна, иншаллахӀ. Уьш ша, аш иштта дӀа а бигна, и таӀзар динчул тӀаьхьа, алхьамдулиллахӀ, шортта ийман чу баьхкина, ийманехь чӀагӀбелла вежарий бу. И ду дика, аш беш болуш балхана. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна дӀадоладеллачул тӀаьхьа, тӀаккха уьш тахана шайна и къойлан латтарха наха шуна ма мотталаш диццина ду. ВаллахӀи дац. Цхьаллигора цхьана бусалба сага я бусалба воцучо шена дина долу гӀо цуьнан диц ма ца ло. Атта хир вац саг даже керстанан юккъахь шена дина долу гӀо дицлуш. Дика-м сиха дицлуш хуьлура вайн дац, амма гӀо ма ца дицло вайн. Шена йиттина дуьхьал ток ца йицло, шен сий тӀе кхийдар ца дицло, шена йиттина йолу дуьхьал пластмассовый турба а ма ца йицло. И кхана Ӏуьйранна шу кхетар ду, ну, ца тӀаьхьа хир ду иза дац. И йиц ца лой шу кхетар ду. Тахана шуна моьтту хир ду, аша 5 шарахь, 10 шарахь нах хьийзича, шайна хӀума хьан ца кхетарха, и нах диццина Ӏаш бу. Валлахь, хьан кхета йолаелча, настолько дуьхьал чӀогӀа кхетар ю шуна, и шу просто цецдойр ду. Ва, хӀара хуьлуш хиллера те аьлла хетар ду шуна. Шу цунах Ӏе ма лолаш, шайна 10 шарахь ца кхеттера аьлла шуна кхидӀа хетар яц аьлла. Кхетар ю шуна, и кхета йолаелча дукха чӀогӀа а кхетар ю шуна. Цу тӀехь сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.